Balor di e bolívar venezolano ta baha dia pa dia. Tin ekspertonan ku a konstatá ku e balor di e bolívar venezolano for di yanüari te ku yüli a baha ku 70%. E ta djis un di e indikadónan ku ta mustra ku e situashon ekonómiko na Venezuela ta empeorando. Minister di Hustisia Nelson Navarro tambe a tende kon e situashon na Venezuela ta na e momento aki. Awe mi a haña kasualmente un notifikashon for di un hende ku ta na Venezuela awor aki ku a splika mi kon e situashon a empeorá, empeorá den un siman i tempu, ku e situashon ègt ta hopi eksplosivo awor aki. E situashon eksplosivo na Venezuela por kondusí na un fluho di refugiadonan. I bo mira, tin ya kaba venezolano ku a buska un mihó futuro otro kaminda. Na Aruba a keda nuebe persona a wòrdu detené a purba di drenta via laman. Dus esei ta e kandidatnan ku tin na e Benedenweidse eilandennan, islanan abou na e momentunan aki. Informashon di Wardakosta. Pero Minister Nelson Navarro ta mira un tendensia ku ta motibu pa mas preokupashon. Mas venezolanonan a drenta Kòrsou. E sifranan ku maya último ta mustra bèrdat ku tin mas hende a drenta. Anto bo ripará tambe ku hopi di nan ora nan periodo estedia a pasa nan no a bai bèk. Ta p'esei tin un èkstra burden riba grensbewaking, esun ku ta kontrolá pa sòru pa bai tras di hendenan ei anto saka nan for e pais pasobra simplemente nan no por keda kinan. E ruta? E kantidat grandi ta drenta òf via di e barku e frutanan ei ku tin kòntròl pisá riba nan, pasobra mi a duna instrukshon pa kòntròl einan tambe, anto ta drenta via di nos hafnan normal i via di aeropuerto. Pero kiko si e situashon ta kambia? Si bini un kantidat di refugiado den direkshon ku botonan etcetera, en todo kaso Kustwacht mester para nan. Pero Kustwacht, Wardakosta, ta prepará su mes riba un senario asina? Mi ta kere hopi hende tin e situashonnan ku tin na Italia, ku kaminda gran kantidat miles di refugiado ta bini riba boto, pero mi no ta kere, di parti di Wardakosta nos no ta antisipá un situashon asina. Dus mi no ta kere ku un senario ku bo tin habi ku barkunan ku miles di persona ku mester bin refugiá, pasobra Kòrsou mes ta un isla chikitu tambe. Segun Minister Nelson Navarro, gobièrnu sí ta preparando pa un senario italiano. Na Kòrsou nunka nos no haña nos ku un un bisa un situashon manera awor ku bo ta mira na Italia ku ta sosodé entre otro tur e refugiadonan ku tin. Nos awor aki ta preparando p'e, pero nos sa for di awor aki. Ku e kapasidat humano ku nos tin, pero e kapasidat finansiero tambe nos no tine. Pues, e yudansa mester bin di otro kaminda. Sigur nos mester ayudo di bisa Hulanda ku den kuadro di Europa por duna un man una bes nos haña nos ku e problema aki. Pa Tele Noticia, ami ta Peter Eikelenboom.